Hwnkhe ayang wngkha phungni. O thailik mwkhra chaui ses khlaibai sukha mwkhra di bango. Iro khum kaima khum rokbo chaui ses khlai khibaikha. Mwkhra ni jora kun manwi bo narwkjakmaya mwkhwtwng rokbo kaijakmaya. Tabuk ang mai mui songani norok naitongdi nokno ang phunukgani tam tam mui song. Mwkhra tokba soroi jai khitarwi chabai. Tei dora se mun tongkha do, ayang tei khaksa khe munjak phai se. Masa bo kwthwng se. Haikhe kwrwi bwthai. Iro tomato bahan, alu, tok bahan awandro songnai norok naitongdi. Ego joto ribaikha som, swtwi, jira rijak, tabuk thok kisa rinai, thok riwi nai sapulnai. Thok bisi riya. Thok aswk. Eko sapulwi joto ridi. Srapsa khoroknwi pore mui boksanai kisa twi bangwi thaka twi rijak kha. Moso sukrupjak, haising, rosun, piyaj rijak. Eko eba awan gura tei surukna nangya. Eko mixer tong bwla, hwnkhe surugwi nai pharamwi tonkha ta, boyamsa tonmani paikha, chakhwi awan rok chamang chamang. Awan rok bo chana muchung khe amai kwlai ton ton tei awan bo chakha, mui awan rok bo rikha amtwi ta. Eko mui kutuk kutuk khlai kutugwi tongkha. Bwtwi rankhe se bwtwi rinani. Norok bo tok bahan awan rok songwi chainaidi thogo. Eko bwtwi rankha ta bwtwi rinani. Eko bwtwi rikha ta kolwi khopolwi rinai teisa. Eko awan gura somoi tongkha twi rinai mui munmani thagwi awan khisanai. Eko bwtwi rankha kisa norok bo dego amtwi khlainai awan rok tok bahan phano jesa phano awan rok songwi chakha khe thogo motom kha. Tabuk mui awan riwano. Eko mui awan riwano bwswk naithok khlai kutugwi tongkha. Tei swrapsani pore karinai. Tola kwpakha mui sakani thaka, tabuk kaisa kari simi se. Kono sira tok bahan awan rok bwswk thasong tongkha, bahai bo motom sokha. Pura naithok colour. Nok bo chainaidi amtwi khe tok bahan awan rok songwi. Thokjak khe sadi ano comment. Chwng tabuk mai chagra naibo dalok, dalokni pore awan rok mui bai mai chanai. Tamo awan rok? Tok bahan awan rok. Norok video choya twi nai tongdi ani vlog no. Nok jodi chini chamung somung chajak hinkhe like khlai ridi tei bell icon sinan ta pokdi. Tei khe subscriber khai ridi. Eko dalok mui bai chabaikha tabuk. Awandru nai tongo tabuk, tok bahan awandru ri tongo ano. Aro porsini. Awandru mui. Thok sukha. Norok bo hai khe songwi chai naidi awandru. Tok bahan awandru. Belai thok sukha. Moso bo yokha. Yoksa yoksa mui thok sukha. Chabai kha. Imo tok yakung. Wargrana. Aswk jora twino next video no bai malai phinai haino hai tei waisa. Tata. Wngkha taklai bosong thepung munjak, chwngle thepung kumui se majakha. Hai phano mala majakha phano taklai bosong nok to majak khuna thepung kumun. Swk jora twino. Tele chai manglakha mai belai belai khe mui thogo hinwi mai o pung chakha tight khe. Thepung le chai manglakha. Motom. Pura motom wi tongkha. Motom bai nugwi chana chumui tongo ang le.